Dauh dorn, dorn ei mbenc dorn-fun, ken dauh nor ken jienv daaih loh. Ken jienv daaih ninh faix nyei wuov. Ninh taux daaih loh ninh. O, taux ninh taux daaih loh. Mangc gaax naaiv. O, ziangh hnoi nyei mv buatc ninh. Duqv dauh taux naaiv daaih ninh faix gau mangc gaax. Dongh mv dauh domh gorx ken daaih naaiv. Evan, ga'laaix. Ok, laengz zingh ga'naaiv daaih mangc oc. Meih zorqv nduqv naaiv nzunc. Ok. Ok, hnangv nor. O, dauh, pengx jienv gu'hio, gu'hio duqv bungx fong. Hio jienv duqv bungx fong faaux jiex bung. Faaux jiex, faaux jiex. Ok. Ninh nyanc jaqv. Nyanc jienv nyei ken jaqv. Hio jienv daaih, hio jienv daaih. Faix gauh lorz taux ndau daaih ninh, daaih meih hluotv jienv daaih. Faix gauh ni. Mangc gaax naaiv. O, mangc gaax naaiv. Faix gauh kuv buatc i dauh hnangv mangc gaax. Kuv buatc duqv i dauh aqv. Ninh nyei caux jienv nyei, ok. Laengz zingh gan jienv daaih mangc, aav dangh Ziouv ceix fuqv duqv hlo. Naaiv ga'laaix ken. Naaiv faix gau mangc gaax naaiv. Se duqv hlo deix naaiv se duqv i buo dauh aqv lorqc naaiv gengh. Faix gau zuqc bungx guangc wuom aqv. Ninh, bungx guangc maiv loh ninh. Mbiapv mbiapv mi'aqv loh ninh. Jiex ndau mingh mi'aqv. Laengz zingh, laengz zingh gan jienv daaih mangc. Hmuangx loh, mba'hnoi lamh baengh zorng loh. Janx yaac daaih camv gorx. Hmuangx deix naaiv janx daaih camv aqv, leiz-baaix luoqc naaiv. Janx kungx nyei. Camv gorx. Wuov jiex mbiaauc bung, wuov ngaanc bung ndoqc hlen ndau mbaih dorng taux jiex. Wuom-nzoqc mingh mv bung yaac mbaih. Mv deix maaih yietc nzopv jienv, maaih yietc nzopv wuov jiex, maaih yietc nzopv wuov jiex faaux jiex, taux jiex wuom-nzoqc wuov mi'aqv. Baac buatc i dauh mi'aqv, buatc hmien i dauh mi'aqv, mv duqv dorh nzuonx hnangv. Naaiv laengz zingh.